Elómdar haré hoó aijja saiyúm de, maa bafe sóiyi elóm cíkaiyóre elóm hazot golaiyé de Ruáingga koumolla haré hoó de, yiánor ekkán manúic inor abasoré saiyúm, ar manúic ine ham goríbou de ki, ham nogoríbou de ki. Ar ei manúic ine ham goríyóre kissú faida gorí faribó né, yiánor uore aijja discuss goijjum. Fúni sai añára leader haré hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re onora beci beci gorí share goríba. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Fottí ekzone video re saiyóre onorar motamot onora ódode nisottú comment ot mazé zanaiba. Tóile aziyar video añára agottú elómdar hontaráre hoó, sóiyi elóm hontaráre hoijje, hontará ki goríbou de, yiánore añára cúndor gorí saiyúm. Kissú kissú báiyainde kiyá gollot hotábattára hoóiyoré taráre ocánti gorédde tolla. Zeduggún leader ehón asé, ítarar master ki, ítarar plan ki, ítarar follower ottu beggún ottu fusár lo, tuáñrar plan ki, aijja 10 bosóror, 20 bosóror. Añárar koum ibá leader zentará niki ehón hoór, ya zentará niki somaji hadem hoór, ítara ehón ki boni giyói? Divider boni giyói. Tók de koumore unite or mazé aníbo, tók de koumore juri aníbo, ítara ki gorí felaiyé? Ezone ezone forok goré. Leader no ze divider ókkol. Honó uggwá zodi imam zodi muúntu tíaiyé de óile, fisóttu zodi muktadiye zodi nizam mari fúni boi táikke de óile, imame zodi Kuran no foredde óile, nomaz no foredde óile, imame zodi honó ham no goredde óile, muktadittú fusár lon beca beci zoruri. Ehón one zaré mano leader, leader ibar project ki? Aijja 20 bosór ki goríbo de? Aijja 30 bosóror mazé ki goríbo de? Ibar master plan ki? Ar plan iba tuáñr ziba niki koumi plan asé, national development plan, ziba niki añára ehón samottu hoiyum, inor mazé keéngorí contribute goríbo? Koumi plan, ehón añárar zeduggún ehón politics or mazé ham gorér, itarar onora zodi road map só de óile, uggwá conference attend gorón, uggwá maincór loiyóre dolon, uggwá president loiyóre dolon, honó ekkán zagar mazé ekkán statement lekón, eddur ki kafi? Naki uggwá master plan mutabeke añárattú zolnan zoruri? Naki ene iyór mazé ekkán mela óiye, iyóntu duwa hána háiyum boi, uwar mazé ekkán mela óiye, iyóntu duwa hána háiyum boi, uwar mazé conference óiye, iyór mazé ekkán letter diyum boi. Aijjó foijjonto zodi añára zodi yián zodi buzí de óile, añárare Amerikaye modot gorí añárar mamela yián hal gorí dibo, añárare dahóttu dec asé de inore modot gorí hal gorí dibo, it mean we are still wrong. Aij foijjonto añára aijjó golot así. Añárar mamela honikka hal no goríbo, añárar mamela honikka añárare modot gorí no faribó. Añára baade sirif. Añára zodi añárar monzil moksodor mazé añára zodi foóñsi no fari de óile duniyar mazé añárare honikka foóñsai di no faribó. Añár bát zani nacin, añáttu sabaiyóre hába foribó de, añár bát tuñí sabaiyóre hái no faribá honódin. Etolla añára koum in beggúnottu miliyóre national plan, zeduggún leader ehón asé, ítarar master ki, ítarar plan ki, ítarar follower ottu beggúnottu fusár lo, tuáñrar plan ki, aijja 10 bosóror, 20 bosóror. Onora fúinno, deikkó, hodún elómdar ókkole ki goré de, ar hodún elómdar ókkole hár uzu báfe de. Nizor feçor uzu yó no báfe, nizor family r uzu yó no báfe, fura koumor uzu báfe kissú kissú elómdar ókkole. Éçe bútottu Ruáingga koumor bútore main main kissú elómdar ókkol saiyum aziya, hontará sóiyi maa bafe elóm dórai, elóm foraiyóre maa bafor acáre furon goijjé, ar maa baforé gali gulac no fúnar, endilla hodún leader ore aziya, endilla hodún elómdar ókkolore añára saiyum. Foila cúrut mazé añára Ruáinggar koumor bútore, ek lombor ma Ruáinggar fuaindor bútore, añárar moidani leader or bútore Háfez Ataullah sáb. Yiántu dui lombor mazé political siyasotor lainor mazé Mahamud Nur, Arkan Taimor, Arifesinor director Mahamud Nur. Tóile stadiumor bútore, fuaindor bútore stadiumor bútore Monsodulla. Tóile endilla endilla kessú añárar boin Ajida. Sóiyi elóm maa bafe foraiyóre gali gulac no fúnedde, ar fakka fakki koumolla hóros goredde endilla elómdar ókkol aziya onorar muntu kessú kessú dahái didde. Tóile endilla aró asé, arzon, edún honó dahá no forer. Yar baade zaiyóre Bangladecór muhajir kemot 25e Ogostor mazé muhajir boniyóre, foran basaibálla sára loiyóre, éçe zaiyóre Allar hókum óiye, kissú kissú maincé Rohingya koumoré muhábbot goríyoré elóm cíkaiyé, éçe bútottún Bangladecór muhajir kemottu ziín niki student fuain ókkol asé, iínor beci cúkuriya, iíne elóm foriyóre, zeén muhajir boniyóre elóm foijjé, elóm iínoré sóiyi zagar mazé hásil gorédde online mazé dahá za. Allah taala zedún fuainde niki Rohingya koumor bútore endilla zedún maincé elómdar banaiyé, elómdar boinné, sóiyi rasta ma elóm ókkol iínoré fosar gorér, ar sóiyi zaga ma hóros gorér, elómdar iínor age Allar cúkur, yar baade elómdar iínor cúkuriya. Tóile mor báiyain, añárar bái Arbisinor director Muhammad Nur sábe kissú hotá hoiyé dé onora fúinno. Añára fottí ekzonottún taakid gorón, fusár gorón zoruri. Úde Muhammad Nure fusár goríbo dé no. Úde Muhammad Nure fusár goríbo dé no. Añára fottí uggúa Rohingya koumottún ziín niki elómdar ókkol uiththé, elóm no fori dé asé, iín beggúnottún, taráttun fusár gorón zoruri. Íbaye yían dahái diyé dé. Ehón tuáñra giyói dé zindigit giyói. Ehónnor thaimor mazé bel asórottú ói giyé goi. Bel asórottú ói giyói dé thaimor mazé. Ehón tuáñra lidar óiba dé iín, iíne muúntu 10 bosór age ki goríba dé, 1 bosór age ki goríba dé, tuáñra koumor muúntu hoói aiyó. Añárattú thaim nái. Ar Arkanor zobinoré eéngorí lutfat gorí féler. Añára honó mikkáttun kessú gorí kiyá nofarir? No moidani strong, no political strong, no siyasot strong, no honó mikkáttu, honó duniyar levelottu zai nofarir, no moidani levelottu zai nofarir. Yíanolla bóli añára Rohingya koumor hókore din bodin lut gorí féler Yihudi Nosara Mog Bormaye. Ar Yihudi Nosara Mog Bormaye eddúrot tokkát keéngorí aái faijjé. Añárar maa boinaindóre muúntu cúu di sugór faní félai, kessú maa boinainde sugór faní félar, kessú maa boinainde córmar, ijjotor hóti ódde tolla. Ar kessú maa boinainde zan basan hóros, éngoríyoré mumor cúur mazé aái giyé goi. Éçe kessú maincé hoódde, éçe kessú maincé dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol hoó, hoileyó hoó forede hotá. Ze maa bafún, ze maa bafúnottún loi giyé goi, beggúnottú nizor fuain beci adoror zinis. Beggúnottú nizor fuain hoóde íba beci muhábbotor zinis. Yíanolla ari. Tóile ze maa bafor fuain aziya Mogor bútore zaiyóre, Mog bagir bútore zaiyóre, sára din kera ser, folana gorér, dosana gorér, muúntu cúu ainte Rohingya koume, Rohingya koumor maiyafuain morotfuain Arkanor zobinor Mogor fúañti ham gorí farer. Ekkán endilla ekkán cúu ricu aái giyé goi. Toi tuáñra ziín niki maa baf asó, iíne tuáñrar fuain iín tuáñrar adoror zinis de tolla, tuáñra nizor koumolla ham goríbolla no do de yíanottú tuáñrar uore gozob aái giyé. Ek nombor. Añára zodi nize gori, nize baze zodi moidani strong zodi ói faittám, añárar maa boinaindottú endilla Mogor fúañti zaiyóre ar gúnza no foitto, Mogor fúañti zaiyóre nizor koumoré maribálla tíya no foitto. Ar noóile óine no, onora sai faribá. Kiyólla Onorá ziín néki maa baf ókkol fuain sáindore bukot bañdí rakkíla, rakí faijjó, nofaró. Bolotkar gorí, dhahaiti gorí, engorí dóri loi giyé goi. Ar dec bidecór mazé sáhar náhar cíça citta ói giyé goi. Ya maa bafe fuain nodekhér, fuainde maa baf nodekhér. Egana uccíye egana uccí nodekhér. Bidecót aigiyói de ítara egana uccí nodekhér. Ze ziyót far, yían mazé hóborostán boni zargói. Náki no? Aziya zodi añáráttu zodi endilla muhábbot añár fuaindólla no, añár dóilla uggúa maiyafua, añár dóilla uggúa morotfua, añár dóilla uggúa añár egana, añár uggúa faijja, añár uggúa decóitta, ítara zulúm háiye, añár fuain ín aññí Allar sáma kurbani gorí félaiyi, e añár koumor fuainde hátiyar dóijje de zaga ín honnót tuaiyóre, tuáñra añár fuaindóre, añár fuaindóre e Allar rastar mazé oppó di félaiyi, nizor koumolla zan dibolla buli. Endilla zodi hoitá, Mokadde Bormaye bolotkar gorí faittó, ar bol gorí loi faittó, bol gorí loi zai no faittó. Yíanor mazé añárar fura kusúri. Añára uda háliga Mokadde Bormare, Bormaye bol gorí loi giyé, yíanor mazé añára ki ízara boni zaiyum goi. Añára ízara bonni de, uánottún ador muhábbot eri di no fari, nizor koumolla eri di no fari, nizor fuaindólla rakí di. Nizor fuaindólla ziyán rakí di, yían Allah taala hoódde, ei, tor fuain sáin, tor adoror ziníc né, tui tor koumolla, tor faijjalla, tor decóittalla, tor zatolla. Tui hóros gorí no faros né, tor fuain sáin ín, tor fuain sáin ín, Yuhudi Nosarar fúañti zaiyóre, tor koumolla hóros gorá fai. Endilla hoiyóre, ham ín eddúr óiyoré aiccé de. Añára yíanoré báfi, yían e, ínoré báfiyoré, añára ekkána Allar waste fottí ekzone ehsas gorí de, ó añáttu fua uggúa asé, añáttu fua duwá asé, añár fuain ínor hamani no háile añára no moriyum, añáttu duwá fua asé, uggúa fua zagói Allar rastar mazé, toré kurbani gorí félaiye fut. Awal aháre toré kurbani gorí félaiye. Añárar koumor hók loi de goi. Eén hoi kurbani gorí féla óibo. Ehónor yíanor ehsas óile tuáñrar. Yíanor ehsas zodi, yíanoré zodi ehsas zodi no óde zodi óile, añára onoráttu ar kessú goríbar nái. Añáráttu main ar uggúa báiyolla muhábbot dilor mazé raká foribó. Ar uggúa maalla añáttu muhábbot raká foribó. Ar uggúa boinolla añáttu muhábbot raká foribó. Añára zodi endilla zodi muhábbot zodi añárar bútore zodi no táke de zodi óile, ude añár fuaindólla zodi muhábbot asé de zodi óile, honódin añár adoror fuain añálla no tíaibo. Añár adoror fuain añálla tíaiyóre tái no faribó. Onoggán otometik. Tuñí ziyán niki borái goijjíla, borái yían Allah taala báñgi dibo. Hoór ri, añára zan basaibólla, zan bason foroz, zan bason foroz. Tuáñr, tuáñr rasta tuáñttu luwa foribó, zan bason foroz óile. Tuáñr góror mazé zodi nojuwan fuain zodi no tákile, tuáñra honódin bol gorí no faribó, ar bol no goríbo. Ar noóile tuáñr fuain, tuáñr góror mazé nojuwan táki baade, tuáñr bol honómikká no háribo, tuáñrttu bol gorí loi zaibó goi. Ar Mok Yuhudi Nosaraye tuáñrattú zodi 10 tiya magile, tuáñra 10 tiyaye 10 tiya dór. Decór bútore asó de Ruáingga koum ókkole. Tuáñrattú zodi uggúa 1 tikka magile, tuáñrar koumor hátiyar dóre ókkole, tuáñra fara agagura, social media agagura gorom gorí félaiba. Mani, zeén niki Mok bolaiyóre don. Yuhudi Nosara bolai don. Onora kiyal goijjó né no zani. Ekkán zagat fúnilam, Ulamaye keram ókkole hoiyé de fúnilam, Hókkani Robbani ulamaye keram ókkol ziín asé, hók sine de ítara. Musolmane endilla hosto faibo, beca beci duniyair mazé musolmane hosto faibo. Ar musolman ínoré e hostottún dur goríbolla Allah taala eén surot gorí dibo. Hondilla surot hoilé Yahudire Yahudiye mariyóre hótom gorí musolmanoré nejat dibo, musolmanoré azadi dibo duniyair mazé. Eén uggúa thaim aibo, eén hoói. Yá, yá, ankorib thaimor mazé Yahudire Yahudiye mari hótom goríyóre musolmanor kamiyab fottí kuna kuna dórai dibo de yián hálot ehón aiccé de. Kessú kessú hotá cáyed bura burar hotá, Kuran hádisor hotá boni zagói. Endilla endilla hodin hotá hoói hoóiyoré añárar murubbi ókkole, añárar ulamaye keram ókkole hoói hoói rakíl diye, borabor borabor ói giyé. Toi yiánolla bóli aññí añárar Ruáingga koumoré yiánor borai nogoríbolla yián hoiyúm, añár gar bol, añár pawar, añár cúndoror borai, añár thiañr borai. Añára Ruáingga koume fottí ekzone e motassán, e boraigán, e fóhorgán añára nogorí. Añára fottí uggúa báiyain ek dhoilla, ek nozoror, ek dhoilla cúndor, ek dhoilla hala, endilla hoiyóre añára zodi boni fari de zodi óile, incállahu taala, añára ódode, añárar maa boinaindóre zeén zeén gorér, añára ódode éngori éngoriyóre bodolaré añára loi fari. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share gorí.